Kapena yo llegué mañana anduan que tenían de polka peango y gustiche y ya andu se nace y se can o andu con música andu se ve de hoy peape primera grabación no ya puedo acuer Barrios Yambay. El recitado que escuchamos ahí es de El Barrio aunque tú la Yambay o al animal unidad a pisacuera de allá de Barrios Yambay década del 60 una de las primeras grabaciones. Bueno, estamos hablando de nuestros orígenes y ahora vamos a ver que los guaraníes tenían la cultura patrilineal y que también nosotros ahora, 2019, seguimos con esa cultura patrilineal. Y eso te voy a explicar sencillamente, guaranietepe. Bueno, resulta que ya tienen su taba, ya tienen su tapín, ya tienen sus ejércitos, ya tienen los chamanes para decidir y entran en guerra y toda esa cosa. Pero la organización familiar era patrilineal, upeaje y sepe tua. La o decidía último bemba, epa la oye ya pota. ¿Entendés? Entonces la patrona cuera o por andula y mena va a ir con la yayapota el viejo cuaco asunto hey, la problema oye presentar la joga ja pepe la tua y pea yayapota muy importante entonces ja pea yayapota ¿por qué? Porque el papá ya dijo upeaje dice la patrilineal. Y como nosotros ahora somos de la raza guaraní y está en nuestra sangre, en nuestra cultura y en nuestro carácter, yo te cuento que hay familia que a la mamá le dice a su hijo, me quiero ir a un cumpleaños. No sé mi hija, habla con tu papá. ¿Entendés? Ese todavía existe hasta hoy. Quizás en menor grado. Ángel Pico oye cambia de la situación. La memento o decidía. Antes no. Antes acuerda o por anduana el viejo. Pero nosotros hasta hoy igual usamos. ¿O no tengo razón? Sigue tomando. Habla con tu papá. No se va a ir al cumpleaños, no se va a ir porque es muy peligroso, listo. No hoy. Estoy colo de coa, no hoila y tallírate ahí, tallira. Patrilineal. Espectacular. Hasta hoy, esto es para que tengamos en cuenta cómo es la cosa. Bueno, la cabeza de familia era el hombre, el varón. ¿Está bien? Otro. Los hombres se dedicaban para traer alimentos en la casa. Y las esposas se dedicaban a la chacra, ¿entendés? Y a cuidar a los niños desde edad temprana ya en la ciudad, de 1 al 10, por ejemplo, y Sundio y Co. Estamos hablando de los guaraníes y antes de Colón, acá en nuestro guaraní. Entonces, el papá tenía que ir a traer alimentos, y caruanario. Y flechas y arcos, ya pico hay un acutipado, da la función de los hombres, de los padres. Jaume ema la vieja. Ahí está el papá ya por la ganado, mira, era cuimaelo ya por mira. A peisa ojo y cuál es ateo índico los muchachos. Oye, juntaba a pesca, la envía cuella ajeno llevo yo pa permiso y cuella hoy cuella unión 10 pa. Ay, no cuelan de ojo, no hoy la vieja. Porque cuella bebé o pescatas hay casi ahí. Ese es hasta hoy. Hasta hoy ni voy a decir. Aquí estamos viendo imágenes de indígenas mujeres. Estábamos viendo también la fila india, se dice hasta hoy, en todos lados se dice, porque los indígenas cuando van a ir de una taba a otra taba, se van en fila y en la cabeza está el hombre.
jajapucuey, ojo la cuña caraí, jajapucuey, ojo llegué la taera. Ahí está, muy bien. Esas imágenes hay que entender. Ahí está fila india, ahí están los varones. Estas ya son reproducciones más actuales. Claro, ya es foto, no es dibujo. Y hacia atrás están las mujeres y después los niños. Peaje dice la fila indio. Los guaraníes ya hacían eso. Pero los indígenas europeos o los indígenas americanos también eran así. Y es niño simpático porque cuando uno viaja por el interior se ve más cosas, realidades todavía. Ya de joven ruta terraplén. Joven tenía familia y compadre, ya eso es muy lento. 3.000 metros. Y siempre el marido se va adelante. Jajapucuey, mire la mire, ¿cómo tenéis mitad y cuare? Jala otro y me recuerda japucuey llegué a moza. Clavado conducta de los guaraníes en la actualidad. Espectacular, ¿no? Organización familiar. Los chamanes decidían para, ya te dije, el cacique que tiene que ir a la guerra, todo eso. Por lo tanto, la omendata o la itallera tenía cuero decidían pe arriero pamba apojá. Jaja, el cuero decidía y me cuñata ahí omendata. El viejo de Iana. Ahí está, pues patrilineal te dije. Jaoñe era día por anducho es epa oyucaja, es animal salvaje oyucado, además que es la jerarquía. La teyuí oyucando ña arruinado. Oyucado un yarará curú, mira. Recobé categoría. Oyucado un yacaré cacuacua, y categoría, ¿ves? Sí, señor. Entonces así aceptaban para que se casen con las hijas, una cosa así, ¿verdad? Así vivían los guaraníes, ¿verdad? Bueno, pero eran siempre salvajes y no permitían incestos. Incesto, como se dice, mendate añe juntane pariente. Ellos rechazaban eso. Acuérdate con la vecindad la estaba allá, pero otra familia. Apea o mendacuá, apea de familia. Primo o prima oñón 10, acuérdate aceptar ya. Sí, pero hay casos hasta ahora que hay gente que se casó con su prima o tiene hijos con su prima. Una cosa así. Los guaraníes no aceptaban lo que se llama incesto. O sea, dice la incesto. Bueno, entonces eran para evitar guerra. A veces hay parcialidades, con parcialidades oñorainotas. Entonces la itallera o momendabe tenía que así que otro grupo de pero ya por la paz. Qué espectacular la cultura de la organización familiar de aquellos tiempos de nuestro origen. Un millón de apitere. Bueno, pese a porque tanto mis amigos y gusto despertador guaraní, espacio ese amigo que me que te dejó en mi apoja. Javinigo ahí lleva música, pesa y gusto, añahendú. Añahendú, mina pe, Jacqueline, la caguil, guirafarra bandeja en Bueno, añahendumita entonces, guirafarra en versión de los paraguayos. Te imaginas, lleva pe Luis Alberto del Paraná, o grabar. Bueno, pues este se me pendiente, añahendú entonces, guirafarra, jayeto, payeta con él, ¿no?